Creo que mi niña interior va a estar muy feliz con esto. ¡Oh my God! Mira. Mira la muñequita tan chiquita aquí al lado y todo el espacio que hay en la caja. Vienen las partes, hay que armarla. Uy. Cute. Por el poder del cristal lunar. Ay, qué felicidad. Mi niña interior está muy feliz. I love Sailor Moon. ¿Qué anime les gustaba más a ustedes o les gusta más a ustedes? Yo soy Team Sailor Moon.